Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun maengc yie mbuo, Ziouv aac, meih, you saw fit, Lord God, that we should be living another day, we should be serving, we should be up here today in this room, Lord God, praising you, glorifying you, honoring you, Lord. Thank you, Father, for that opportunity to just be your child, be your sons and daughter, Lord God. And so thank you for receiving us, Lord God. Thank you for dying on the cross for us, Lord, so that we would be set free, Lord God. And so we thank you for all of what you have done for us in 2025 and what you will continue to do for us in 2026, Lord. We pray for courage. We pray for overflowing faith, Lord God. We just ask that you stir up our hearts this morning, you stir up our soul, Lord God, that the words that we are going to sing this morning, may they lift our hearts, may they speak to us, Lord God, may they would draw us closer and nearer ever to you, Lord. And so we thank you, we praise you, we give us confidence and courage and voice and coordination this morning. We just praise you, Lord God, because you are deserving of all our praises. And so we give this time to you, and we just ask that your will be done and your kingdom will come, Lord, and that everything we do, may be pleasing to you, Lord Jesus. And so we pray all these things in your name, Jesus. Amen. All right. Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic dauh Ziouv oc. How great is our God. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc ceng ninh, mbuo horpc zuqc taaih ninh. And mbuo haih souv jiez sin, yaac souv jiez sin wuov fu-sux ninh oc. Hnangv naaic mbuo bangc mv nzunc heuc wuov se janx nzunc gorngv heuc How great is our God oc. Maiv gunv gorngv lungh ndiev jiex mv baac ninh se, naaiv lungh ndiev se ninh nyei buoz zaangv oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc horpc zuqc ceng ninh oc. How great is our God? How great is our God? Sing with me, how great, how And praise you, Lord Jesus. You are so good to us, our God. No matter if this earth fades away, Lord God, you are still in control. And so we thank you, Lord Father, for sending your Son Jesus to die on the cross for us, Lord God, to give his life so that we can be with you forevermore, and so that we can be set free, so that we can live in the freedom, Lord God, that you have borne on the cross, Lord. We thank you and we give you all the glory that you deserve, Lord, this morning and every day and forevermore. In Jesus' name, amen. It was my cross you bore, so I could Tov bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc Ziouv, mbuo nyei hnyouv hnamv dingc Ziouv. Mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo bungx deix mbuo nyei maengc, bungx deix mbuo hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei waac gorngv jienv bun mbuo longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv dongh hnyouv nyei juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv oc. Tov bun yie nyei buoz-zaux oix kungx sic yie njoux Ziouv, bun yie mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv Tin-Hungh longc ziangh hoc sic, longc ziangh maengc caux cong, caux longc zingh nyeic, zingh hingh caux zingh nyaanh sic Ziouv. Cing-nzengc sieqv dorn nor, mbuo dangv jienv dang haic mbuo fai wuov youh dingc gaax mv duqv hnangv dingc wuov the other five nor, dangv jienv youh dingc za'naaic missed opportunity mbuo zuqc benx ziangx jienv mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih wuov mv hiaapv mv qangx oc. Seriously, wuov 121, I'm sorry, 129.